Ngasi Mikhalga mari Leinana Thokhiba Thoudoksingda Arambai Tenggol ga Karigumba Hiram Amatta da mari Leinade Robertson. Pawasi ngasi nungthil phongkiba kanglei-paki maira pawse-dagi laukhatjabane. Ngasi pangthokliba Lok Sabha mikhal asida Arambai Tenggol ming sizinaduna video post kayada viral oiragliba amade tawrogliba thawongsing asi aikhoi Arambai Tenggol na taw haina instruct Kendragi MLA natraga mikhal asida Mirep oina songthorogliba singgi worker singna tawbo oiramgane. Masida Arambai Tenggol ga Hiram Amatta da mari Leinade haina Arambai Tenggol gi control room operator thawpuriba Laisram Robertson ki cherol amana haire cherol asina hai laibak thiba thodok amana kiam gaida nupi ama Arambai Tenggol na khawri metle hairiba sisu Arambai Tenggol ga mari amata Leinade Arambai Tenggol gi ming sizinaduna tawramba thabak sing asida police ki maikaidagi faraga tawpham thokba logi oiba thabak adumak tawbiyo Arambai Tenggol gi maikaidagi su angamba level da aikhoi gi ming sizinaduna thabak tawramba sing kanna thigatli haire cherol asina aroibada miyam gi bafam da khangalagli bade Arambai Tenggol gi oina sigumba thabak thawong sing asi tawbagi ayaba mata leite amadi instruction piki basu leite bot ki namada laibak thugaiba pamba kharanna Arambai Tenggol bulana uhanana bohonarakpani haire BJYM gi Hannagi president Barish Sharmana Luchingba Khutpuna Nongmei Shattuna INC gi polling station ama Akai-Atoi Thokhankhre pawasi ngasi nungthil phongkiba kanglei-paki maira pawse-dagi laukhatjabane. Ngasi pangthokliba 19 suba Lok Sabha election asida thoganingdaba thodok kaya thokhibagi manungchanna wangkhai maihobam lampak mayada hangba INC gi polling station gi potsai kaya hana BJYM gi president oiramba Barish Sharmana Luchingba Meeoi marina 4-wheeler ahumda laklaga masada yawba Nongmei Sattuna utuna INC gi polling station gi potsai kaya Akai-Atoi thogalamle haire Barish Sharmana Luchingba khutpu aduna polling station aduda leiramba miyamda aki tujungba poholakpadagi manak nangna leiramba maikai adomgi maira paibi ima sing hauratuna Barish amadi mahaki khutpubu mafam adudagi tanthokre haire thodok adubu hakthengna uhoba mafam adugi ima ibel singna phongdorokpagi matungina de wangkhai maihobamgi maira paibi lupasi kanagumba party amagi damak maira lup asina atamna bot chen khiba leite bot asi santi leina pangthoknabagi damakta maira lupki oina phamduna leiringaida Barishna Luchingba khutpu aduna INC gi polling station gi thugaibagi thabak satharakpane atamna satharamba thawong aduda imasingna yaningdabadagi karigi damakta INC polling station asi atamna thugairiba nohai khe loinana imasingna thingba pirubada Barish ki khutpu adugi maraktagi naha amana masadagi Nongmei macha ama satoklaga imasingda ki akhang piram khi haire imasingna phongdorokpagi matungina de karigi damakta Nongmei Sattuna ki halivano imasingda Nongmeina kapki hairibara thawong asi yamna ka henmalle imasingda atatai tani haibo wafam karigi hairam libano thodok asi thokpa matamda manak aduda election adugi damak ngak senduna leiriba police personnel singna tuminna yengduna leiriba karigino haiba wahang sing hangkhe ima aduna makhata na hai bot asi ingna chingna pangthoksi hairabade asigumba irang asi sagatuna miyamda ki akhang pibagi thabak asi tawbigano thodok asigi matangda apunba maira paibi singi oiba mifam ama athuba matamda famduna makhata ba kari karamba khongjang sangsingadagi haina su khanaragane independent Mirep Totomsanagi Sahi Saduna election agent oiramba Meeoi anigi Mathakta CEO da Wakhatkhre pawase ngasi nungthil phongkiba kanglei-paki maira pawse-dagi laukhatjabane 19 suba Lok Sabha mikhal asida Inner Manipurda independent Mirep oina mikhal thengnariba M Totomsna nongsabagi Sahi Saduna Meeoi anina election gi agent oirambagi damak laukhatpam thokpa ain gi oiba thabak sing laukhatpiyo haina Mirep oiriba Totomsna masamagna aiba cherol piduna chief electoral officer Lamfelpat Manipur amadi returning officer 1 Inner Manipur parliamentary constituency da Wakhatkhre mahaki wakat cherol aduda pallivade Totomsna masakhangdana mahaki Sahi Saduna Meeoi anina polling station number 4/28 4 Khetrigao SC da Meeoi ani haibade Khetrigao mayai lekaidagi MD Nabi Muhammad amadi MD Niyaz Sarif agent oina thabak tawramkhibani haire polling station da Nongmei Kapsillakpadagi Chahi humbudra Suraba Ahal ama Sokle pawasi ngasi nungthil phongkiba kanglei-paki maira pawse-dagi laukhatjabane ngasi nungthil pung anirom taba matamda angoba machugi XUV car amada tongduna lakpa masak khangdaba khulai paiba singna Moirang Kampu Primary School da hangba polling station number 3/11 da Nongmei Kapsillambagi thodokta Meeoi ama Nongmeina panduna Sokle Nongmeina panduna soklaba Meeoi asi khudakta Imphal gi North AOC da leiba Raj Medicity da laikanare sakhangdaba singna Nongmei Kapsillambadagi soklaba Meeoi adu Imphal East ki Moirang Kampu sajeptagi khoisnam sanayaima chahi umbudra ne maki yathangba lengjumgi makhada
Nongmei maru ama panbagi dakfam lay. Kari maramgidamakta polling station asida sakhangdabasingna nongmei kapsinduna attack satharamlibano haiba khangba ngamdre. Loinana nongmei kapsilagliba miyoising fananaba mari lainaba police na hojik phauba khongul libidana leiri haire. Bot thadaba lakpa mioi ama Fukhre. Pawasi ngasi nungthil phongkhiba kanglaipaki maira pawsedagi laukhatjabane. Outer Manipur Parliamentary Constituency gi manungsanna wangu sabal upper primary school da bo thadaba thorokiba naha ama political party amagi mioi kharana phuraga talakre mioi adugi maigi sarukta phubagi dakfam laikhe thaudok asagi matungda victim oiriba naha aduna penda bo wafam kaya su phongdorokhe relief camp da lairiba voter sing ngasi bo thadakre Imphal West District ki lamboi khongnang khongda hangduna lairiba tongan ba relief camp mangagi inmate singna ngasi bo thadaba haukhre Laingang na sinduna punna bus mari thaurang tawduna hairiba relief camp asidagi lamboi khongnang khongdagi special polling station asida bot thadahankhe amaromda inner Manipur Parliamentary Constituency gi manungsanna Kairen Fabi Upper Primary School da internally displaced persons singidamakta hangba nupi police personnel singna mathau tawriba sida apunba voter chamaga taramapan laibada nupa voter yangkhaiga nithoi amade nupi voter hompuga taretna ngasi nungthil pung ani faubada Nupa voter kun mari, nupi voter kun saga taruk punna voter hompuga marina bot hada nakhre haire. Loinana polling station asida inner agent ama famkhide haire. Amaromda maikay adomda laiba special polling station singda internally displaced person singna bot hada bagi chang yamna nem khibaga loinana IDP voter kharade electoral roll da maming mathana chingba yawramda badagi ningba kaina hanakhi haina mari lainaba singna phongdorokhe. Santi oina mikhal pangthok paibadu oikhidre polling station kayada EVM machine thugaiba nongmei kapsinba blank fire tawbagi thokdoksing thokhre pawasi ngasi nungthil phongkhiba kangleipaki maira pawsedagi lokhatjabane taraga nipan suba lok sabha mikhalgi ahanba tangkaki oina inner Manipur constituency gi manungsan na laiba tongan ba polling booth kayada irang thokhre ngasi ayuk pung 8:30 kunthra taba matamda so Imphal East ki high school kendra gi manungsan ba Wangkhai mayhobam polling station da BJP amadi Congress ki thongmi singi marakta ungkhana ba thokpadagi Congress ki booth thugairam lei nongmei satna duna ungkhana ba thokhre ba thodok adu gypsy gari anida lakpa khulai paiba mioi singna polling station adu da thomjilaktuna Congress ki nongna saba polling thugai ki loinana Congress ki agent phamba yaroi haina BJP sogat pa khulai paiba kangbu aduna Nongmei Shattuna Congress ki polling booth thugai bagi thodok adu mafam adu ngak senduna leiriba security personnel singi mamang maktada chathagi baduda karisu tawdana yengduna leikhi badubu miyamna duki matik pena de thodok asigi matungda ngasi Imphal East ki Moirang Kampuda hangba 4/44 ge polling station gi EVM machine thugairam badage polling station asida bot thadaba lepkhre haire voter singna yuk angan badagi hauduna voter singna bot thadaba hauraba matungda polling station adu da sakhangdaba singna changlaktuna EVM machine adu thugairam bane thodok asigi matung pung 12:13 kunthra dagi amuk bot thadaba lepkhre haire amaromda lok sabha mikhal asiga mari leinana ngasi Moirang kendra gi manungsanna thamna pokpi primary school da hangba 27/8 polling station asida so sakhangdaba khulai paiba singna thomjilaktuna mafam adu da hana lairamba khutpu amaga ungkhana ba thodok ama thorakpadagi blank fire tawduna nongmei kap thorakpadagi miyam kaiduna chena badagi bot thadaba lepna khe masigi matungda security personnel singna mafam adu da laktuna amuganna bot thadaba hawan khi haire ngasi Mikhalga mari lainana thongju kendra gi manungchana leiba Khongman Children School da hangba polling station number 5/31 da EVM machine sakhangdaba khulai matik chana paiba singna thugai khre loinana polling station number 5/32 da so voter singna bot ningthina thada khidre haire Mikhal asibu santi laina niyom chumna pangthoknaba security force singna section thorang lokhatlabasu pamdaba thodok adumak thokhe amaromda ngasi ayuk pung 12:13 kunlom taba matamda sakhangdaba singna iroi semba mayai lekai da hangba polling number 10/7 amade iroi semba makha lekai polling station number 10/6 ke polling station oiriba iroi semba upper primary school da party singi agent singi manungda chayena ba thokpadage EVM machine ani thugai khre haire polling station adu da security personnel singna mikum na hom singna laiduna makhata na irang thoktana ba section thorang lakhot khre haire Arambai ni chingnaba singna nongmei sindol da bot loina thadaram-badagi miyamna EVM machine thugai khre SBren pawasi ngasi nungthil phongkhiba kangleipaki maira pawsedagi lokhatjabane taraga nipan suba lok sabha mikhalgi ahanba phase gi oina inner Manipur Parliamentary Constituency gi ngasi ayuk pung 8 tagi hauna
Bot Thadaba Haurakpada, Imphal Eastki Khongman Zone 4 da leiba, polling station 5/31 da, Mafam adugi voter oiriba kayana bot Thadaba Haurakpa matamda, Gypsy anida Lakpa Nongmei paiba Arambai Tenggol gi thongmisingni chingnabasingna, polling station manungda namduna mahut loina thadaramle. Thawong adubu pendaba phongdoktuna miyamna EVM machine thugaiduna amanga ta Thokhankhre haina, Khongman Zone 4 da leiba Saikhom Biren kauba voter amana paumisinga unaba amada phongdokhre. Mahakna Mathakta na phongdokhibade ngasi mahak masamak polling station aduda bot Thadaba thoklakhi. Matamduda gypsy gari anida lakpa, sifai gi dress setpa, Nongmei paiba Arambai Tenggol gi thongmisingni haiba. Meeoi sing aduna bot thadabam da namduna changlaga, miyam hoidoglaga bot loinamak thadaraga chatkhe. Thawong adu polling booth adu bungak senbagi thabak tawriba security personnel singi mamangda sathakibane. Security personnel sing adu so karimta tawba ngamdana laikhi haire. Voter oiriba Saikhom Biren na Mathakta na phongdokhibade. Hairiba matam adu voter nifuromna bot thadaba loiraba matamdane. Thawong asina taklibade Manipur asi lo leitaba leibak ama oire. Makoina mikhal mai pakpa pamlabade makoigi oiba Mirep ama thadoklaga atai Mirep amata thadokhandana mai pakna bahotnaba yadra. Thawong asi yamna phajade leibak macha tade. Kari maramgi makoina bot thugairibano. Thawong asidi chingi lamdagi hena sathire. Mamangi matamda chingda gun culture tawduna bot thadakhibadu tampakta amuk hanjilakle. Yamna ngaklibade polling station adubu ngak senduna leiriba security personnel sing aduna adumak yengduna leikhiba sene. Chatharagliba thawong adubu yaningdaba phongdoktuna miyam hupsilaktuna miyamna EVM machine thugaikhibani haina sumahakna phongdokhe.